Alah, alah, bini nyak. Sobok ma Pak RT lah. Sobok rumah lai, tapi Pak RT ndak di rumahnyo doh. Pak RT mah di rumah doh. Pak RT di pos duduak. Eh, alah, bana ngecek dari tadi. Pak RT, kok nanyo Pak RT ya? Baa proyek jalan batang Pak RT? Lah jebol proposal ya? Eh, tanang se lah. Sinup tu tunggu barasiah se. Ndak picayo ka Pak RT? Apo Pak RT ko mah? Tanang se lah, proposal lah ambo agiahan. Keceknyo saminggu lai salasai. Ini kan sabana si Pak RT, ndak usah Pak RT. Eh, indak doh. Gai ka batele-tele doh. Tunggu se lah kaba saminggu lai. Lah, awak picayo ka Pak RT, Bang. Ni, kalau ndak, baa Pak RT? Itu proyek gagal dia. Dia ka gagal doh. Caliak se isuak. Aman se tu nyo. Alah, alah, bini nyak. Eh, ndak ka ladi, nak main duit banyak cako, payah. Eh, tanyo ciek, Diak. Di ma rumah Pak RT? Eh, rumah Pak RT dah. Pak RT agak baik tangan manunjuak nanti. Ah, di ma rumah Pak RT, Diak? Pak RT ko muko ko dah lui ya. Lui muko kiro-kiro 500 meter lah. 500 meter rumah Pak RT situ. Ah, belok suok. Belok ka kanan. Belok suok. Ah, belok suok, pokok ado rumah warna pink. Ado rumah Nanda, udah kawan SD dulu, no ya ancak lah. Kini no lah jadi pramugari. Den ndak tanyo rumah Nanda, den tanyo rumah Pak RT. Sorry dah. Ndak, rumah Pak RT. Taruih dah cek lai ka apo? Ah, sudah belok kanan, rumah pink. Muko nak, ado bako merek no Surya, nak salah. Ah. Ado lapau situ. Ah, sudah tu, tu di situ Pak RT. Ndak, di lakang tu. Ah, di lakang. Di ma rumah sabana rumah Pak RT ko? Di lakang lapau tu dah. Lakang lapau tu. Lakang lapau. Lakang lapau tu bako lapau merek Surya tu, situ ado rumah warna hijau. Ah. Ado rumah Pak RT tu. Tu rumah Pak RT, rumah hijau. Ya, tapi agak jauah ka lakang. Eh, batanyo rumah. Bako apo mah? Mailia Bandau. Aduh, Bandau. Batanyo rumah Pak RT. Apo lo lah Honda ko lai ko ah. Ndak, jadi duit entah lah ya. Catuih boy ko lai, den panggang. Wah, mano catuih ko lah. Sobok catuih den panggang ajo ubek nah lai. Mabak ang, babakau ubek ang ko lai. Oh, no. Ndak ada. Eh, alah, batanyo ka pajaga ladak lo. Minyak Honda abih, Pak RT ndak di rumah. Eh, alah. Eh, aduh. Oh ya, lah tumbuang bauak. Ah, namo dah citu dia main elok aja cako. Anak dia ang susuah dan elok-elok anang ah. Ndak ka den bakau ke ang ro, ndak ka den bakau lah. Campak nah catuih nak dole lah. Duit deh. Ah, pokok lah tumpu lo dah. Eh, bi minyak dah. Abih minyak nah. Iyo. Minyak lakok kena tumpu lo ya. Lah. Sobok ma Pak RT lah. Sobok rumah lai, tapi Pak RT ndak di rumahnyo doh. Pak RT mah di rumah doh. Ah, Pak RT di pos duduak itu. Eh, alah, bana ngecek dari tadi. Eh, alah, eh. Belok suok tu Mananda mah kawan. No apo? Gelo, gelo, gelo. Ha. Ha, yang caliak kamera lai. Wan. Ha? Ah, belok suok, taruih kiro-kiro kilometer. Ha. Oh, ado bako di situ, oh, Surya mereknyo. Ha. Ado tu lapau tu, kadai. Nah, tingga lapau. Den ndak tanyo lapau, den tingga, tingga, tingga. Mano? Iya. Yalah. Hari pulang lagi. Ah, kok badumpu dah? Galak, Mi. Eh, galak, Mi. Ya. Ya. Iyo, Pak RT nak rumah apa? Apa? Apa tadi? Ya, Mak. Salah dah. Di tempat lain. Nah. Inyo awak ngode inyo, inyo lah ngode awak.